saya akan berbagi informasi mengenai apa itu pengertian dari batuk. Batuk adalah respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti kuman, virus, debu, atau zat iritatif dari dalam saluran pernafasan. Meski begitu, batuk juga seringkali menandakan adanya gangguan kesehatan tertentu, mulai dari ispa, alergi, dan asma, serta penyakit kanker paru-paru. Batuk umumnya disertai dengan gejala lain seperti pilek atau hidung tersumbat, sakit tenggorokan, mengi, sesak nafas, dan perut mulas. Berdasarkan lama terjadinya, batuk dapat berlangsung kurang dari 3 minggu sampai lebih dari 8 minggu.